Dia. Ah, pacah lah, Cik. Abadi, Cik, abadi. Nak ruli, ya? Alah, iyo, sampai aja, kan? Panggia buah imbauannyo, Sutan. Eh, apo ko sumando kami, ya? Bagian Sutan. Yo, Pak. Bukan sumando. Buah imbauan. Ada buah imbauan ambo, Sutan. Yo. Oh, ibarat Ka datang rundiang. Ka datang rundiang di alek nan datang, alah buah rundiangnyo, ibarat bajalan lalu ampia payah, nan alamo. Ruponyo takana di ati sakiran di pikiran, alah jatuah ka nan bana, alah nan bajalan lalu ampia payah, alah kan baitu sajo. Baru model baru ni, Sutan. Kato. Kato nan barupa jawab, rundiang nan kumbalian, a nan lai Israel nan pintar, janji nan kuat, dek nyo nanti. Baru pado ambo, itu nan bayuan ka Sutan. Suatu kato banyak duo, yang kamu lah, sebab kamu ke Sutan. Itu lah sandiri yang Sutan, Sutan. Sampai, Bro. Sampai, Mak. Tantang parundiangan Mak tadi, iyo lah bana kato batabuik lalu di dalam tampah. Tatapi katurunan iyo, tatapi katurunan iyo mah kato Mak tadi. Mak ka tarundiangan dari sanak kito nan datang. Kato sajo nan baru dijawek, alah barundiangannyo. Alah barundiangannyo. Ibarat bajalan lah malapeh payah, sabatang nan lah anguih, paluah ikannyo nan lah kariang. Iyo. Rupo takana di ati, takilan di pikiran, ndak manjabuik kato nan bana. Iyo. Manampuah jalan luruih. Ateh bana kabaikan, kan baitu katonyo. Iyo. Dek amak, kato sajo nan baru bajawek, janji batimbuan. Dek amak, itu pulo nan batunyo kabake ambo. Baa kini di ambo? Kok ibarat mamancuang nan sakali putuih, mangawik nan sakali kameh, mangabek nan sakali arek. Aratinyo bana bajalan baiyo ambo dulu, mangarati, Mak? Sampai, Mak. Iyo, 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 Mak. Ba, ba, ba. Lah. Ah, jadi gitu, Mak. Panggia. Mak, panggia deh. Malah video sudah video deh. Mak, ini gitu, Mak. Setia deh. Iya. Setia juo panjang manjalani sadu untuak manyudahi. Kan sampai badan kami, sagamang badan kami. Tantang mamulang parundiangan. Nan manjadi satia di ambo, Mak, parik malintang tantang kaduo, basimpang jalan ka Sukamba. Dek rintang mangka jamua, ari patang takana. Aratinyo bana, lah talalai talambek, sahinggo nan Mak bapulangan. Sakarang kini baru batakik, apolah yo, Mak. Banyak di Sutan, setia panjang manjalani. Sampai, Mak. Iya. Basimpang jalan. Basimpang jalan ka Sukamba, rintang-rintang mangka jamua, ari patang takana, kan baitu Sutan tadi. Iyo, bana, Mak. Baru pulo di ambo, Sutan. Sidingin. Sidingin di kandang kudo, karakok manjek batu, makan diagiah wakatu kutiko, sumbayang diagiah bawakatu. Arti bana? Arti bana. Di wakatu. Di wakatu. Lah, buliah wakatu bana, Sutan. Bagaimana? Sampai, Mak. Belum sampai, Sutan. Tantang parundiangan Mak tadi, yo, iyolah bana kato basabuik lalu ni jalan batampuah. Tabang lah batuang. Eh, langsuang kengken tu. Iyolah. Satantang parundiangan Mak tadi, tabanglah batuang tasindorong, Mak. Lubuak lundang. Lubuak lundang aka bajabek. Lah tanang. Lah tanang. Aia di tapian. Aia di tapian. Aduh. Kok anyuik. Kok anyuik ambo lakeh disongsong. Sagamang. Sagamang. Lakeh dijawek. Lakeh dijawek. Raso lah sanang. Raso lah sanang di paratian. Mah kato Mak tadi. Mah kato Mak tadi. Sidingin aja. Sidingin di kandang kudo, karakok manjek batu. Sumbayang, makan diagiah bakatiko, sumbayang diagiah bawakatu. Arati bana dek wakatu bana baru, Mak, eh. Iyo. Baa kini di ambo? Baa kini di ambo, Mak? Tantu. Hah? Tantu. Tantu? Rundiang amak. Ah, baa kini di ambo, Mak? Tantu rundiang amak, amak ambo pulangan. Alah. Alah buah rundiangannyo. Alah rundiang amak nak. Alah rundiangan amak nak ambo pulangan. Dituriah-turiah, ya. Hah? Dituriah-turiah. Dituriah-turiah bak manjajah, dikirai-kirai bak mangisai. Didulang. Didulang sadulang lai, pandulang ameh di Malako. Disabuik. Disabuik kato nan tadi, tadi diulang kato nan cako. Kato nan cako. Eloklah kato. Eloklah kato kito ulang, bia nak jaleh ujuang jo pangkanyo. Disabuik tempo di awal tadi. Disabuik tempo di awal tadi. Amak ka datang rundiang. Amak ka datang rundiang dari dunsanak kito nan datang. Alah. Alah buah rundiangnyo, kok bajalan lah balapeh payah. Paluah di kaniang nan lah kariang, kok sabatang nan lah anguih. Ruponyo takana di ati, takilan di pikiran. Andak manyabuik kato nan bana, manampuah jalan luruih, ateh bana kabaikan. Kan baitu katonyo. Dek amak, oh, kato sajo nan baru bajawek. Rundiangan, janji batiboan. Dek amak, itu pulo nan bapaiyo kabake ambo. Satu kato. Satu kato ka manjawek, duo rundiang ka bapulangan, kan bapulang juo kabake ambo. Baa kini di ambo? Baa kini di ambo? Lah diengoan. Hah? Lah diengoan. Lah diengoan suok jo kida. Ka ilia. Ka ilia sarantak galah, ka mudiak sarangko dayuang. Dapek kato. Dapek kato nan saiyo. Lah saiyo. Lah saiyo pulo ambo nan saparodok duduak. Tantang parundiangan. Tantang mamulang parundiangan. Bapulang ka amak. Bapulang kabake amak. Sipaik, eh? Sipaik lah badan diri ambo. Sakian bana, Mak. Sakian bana, Mak. Sampai dah. Sampai, Mak. Tantang parundiangan Sutan. Tantang parundiangan Sutan tadi. Setia panjang manjalani. Setia panjang manjalani, kado untuang manyudahi, kacameh badan kanyuik, tagamang badan kajah sudah, ateh bana Tantang? Tantang. Mamulang parundiangan. Mamulang parundiangan. Manjadi setia di ambo. Nan manjadi setia dek Sutan tadi. Di ambo. Di ambo tadi. Kok namuah. Kok namuah bana manganang elok nan dalam, manampuah padangan nan sana, sentiang mintak dibilai, lamah mintak ditawua, kurang sanang timbuan kami tu. Iyo, bana. Baru dek. Batimbuan Sutan, ah. Batimbuan Sutan, ah. Sakian bana. Oh. Sakian bana, Sutan. Sampai, Mak. Iyo. Tantang. Sampai, Sutan. Satantang parundiangan amak tadi. Setia. Apa? Barupo dek amak. Satantang juo pertama lah. Barupo dek amak, eh. Barupo dek amak langsuang berarti ko. Oh. Barupo dek amak. Iyo. Setia juo panjang manjalani, kaduo untuang manyudahi, kacameh badan ka hanyuik, tagamang badan ka jatuah. Tantang. Tantang mamulang parundiangan. Nan manjadi. Nan manjadi setia dek amak. Amak. Kok namuah bana. Oh, kok namuah bana manganangi lauik nan dalam, manampuah padang nan hana, sentiang mintak dibilai, lamah mintak ditawua. Kurang takana batimbuan. Kurang takana batimbuan. Kan baitu. Kan baitu. Baa kini di ambo. Sentiang kok ado ka pambilai, ambo bilai. Lamah kok ado ka panawua, ambo tawua. Tapi, akan tatapi kok tidak, sado nan tasabuik dek amak. Dek amak, alah manuan ambo tantang nantun. Pulanglah rundiang urang, Mak. Pulanglah rundiang urang, Mak. Sipaik, eh. Sipaiklah dalam badan diri ambo. Sakian bana, Mak. Bahayo ambo pulang, Sutan, ah. Iyo, Mak. Iyo tu, Mak. Oke. Iyo, apo tu? Kini baitu. Ah, kini baitu, oke. Setia juo. Setia juo panjang manjalani, kaduo untuang manyudahi, kacameh badan kanyuik, tagamang badan kajah sudah, tantang mamulang parundiangan. Alah manjadi setia dek ambo. Dek ambo, oke. Batua undang-undang itu, kan? Oh, batua jo undang-undang kaki tadi. Oh, batua jo undang-undang tu. Dek kuri. Dek karih kulimah hilang. Dek karih kulimah hilang, dek adan wakatu abih tu. Sunaik. Dek sunaik paralu tingga, arati bana. Lah talai talambek, rundiangan ambo pulang, baru sakarang kini, tapi, bana. Sampai, Bang Uda? Sampai. Baitu, Bang Uda, eh. Setia juo panjang manjalani, kaduo untuang manyudahi. Kok kacameh badan ka hanyuik, tantang mamulang parundiangan. Iyo. Nan manjadi setia dek Bang Uda, tasuo undang-undang di surau, eh. Iyo. Dek karih kulimah hilang, dek abang wakatu abih, dek sunaik paralu tingga, talalai makan dek, talalai, dak. Talalai makan dek karajo. Ah, talalai makan dek karajo. Arati bana, lah talalai talambek, rundiang ambo pulangan, sakarang kini baru batapek-i. Kan baitu? Ka baa kalau di ambo, eh? Ka baa kalau di ambo? Kan baitu kato Bang Uda. Kini, baa kini dek ambo. Sidingin di kandang kudo, karakok manjek batu. Ko makan di agiah bakutiko, sumbayang di agiah wakatu. Arti bana? Arti bana, alun talalai talambek bana, di wakatu bana baru mudo. Sampai baru mudo. Ulang ya, nak. Pangantang ya. Sampai baru mudo. Ah, tadi tu malah. Apa? Rambut-rambut semua ya.